Un microondas consume 1000 watts, lo que equivale a 100 focos LED de 10 watts. Programa adecuadamente el equipo de acuerdo a tus necesidades. No sobrecargues el microondas con varios platos a la vez. Mantén herméticamente cerrada la puerta del microondas y desenchúfalo, si no se va a usar continuamente. Este fue un mensaje de La Paz por un uso eficiente de la energía eléctrica. De La Paz, una empresa de Ende Corporación. Empresa supervisada y regulada por la Autoridad de Fiscalización y Control Social de Electricidad.